Tha can sunglawi a kan serpiaktu kan Pathian min thang si ko seh. Ka min kha caw u ka si a dang mi tampi nih cu Kawl a si lai ti kha ka ruah hna tein Laimi ka si ko. Nate Kawl holh cu ka thiam lo. Mah kha amah ngaimi si i a ruah zia tu kha nan ka thiam lai ti kha ka vun chim duhmi a si i hika hmun ah hin hika mi upat awtlahmi ka hmun ah CBMC Khrihfabu pastor hna le upa nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Nihin ah hin tuna kan pastor pa nih a chim cang bantuk tein Easter area pulpit thlen a si ruah kha hi ka hin ka ra rana kha si atu hi chan khi ka bulletin ah kan hmumi cu pakhat le pathum ti tu hi nai kul minute 27 hi chan ka ngei i ka lonh sua si le a ruah tu ka thiam law ka ra men ti lai lo a dongna si men lai i ka lonh zong ah kha a ruah tu nan ka thiam hna lai ti kha cu vun chim ka duh i hika hmun ah hika kan pa simi Reverend Dr. ka si Zai Chona hlon do zong kha hika hmun ah um cu kan pa Australia le kan tlawngmi um a hika hmun ah hi nan kan pa le dawtha tampi an um mi hmai ah khin hika hmun ah thawngtha chim ni ka van dir tikah khi minung lei cu nan hmai kan khap hna lo sihmanhsehlaw zeikhom a si ka a ruah tu kha ka thiam ko tik tu kha ka van chim duhmi a si i cun thawngtha lei kan lut hlan te ah khan hika hmun ah lawmh bia tlawmpal te chim ka duhmi a um i ka palh lo ahcun 2019 ah khin kei hi lungkhing ka si i lungkhing Baptist biakinn satnak caah khan hika Khrihfabu nih dollar 1000 na rak kan bawmh hna. Cucaah khan lungkhing Baptist pawl hika hi an ra kho lai lo caah khan anmah aiawhtu in hika hmun i lawmhbia chim ka duhmi a si. Cun Virginia Chin Christian Church biakinn remhnak ding ca zong kha hika hmun in thazaang nan chuah caah hika hmun ah khuakhan laireltu Khrihfabu chungtel nan dihlak Bawipa tu nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Tampi ka chim lai lo i lawmnak bia chim ah kha cu ka can zong kha um tuk lo caah khan pakhat te chim than ka duh rihmi cu kannih kha lungkhing kan si sentang pen ah khi um na tik kan miphun taktak hi zotung a si. Cucak ka lai ho kha broken a si te lai. Broken lai ho nan thei bal lai lo i nihin hi nan thei te lai i tha te ngai piak kho kha nan rak ka zuam hna lai. Nan tha te nan ngai lo nan thei nan thei thiam hna lai lo. Voi khat cu Malaysia khi ka hawinu a ra i a rak ka leng i ai tlung kha ai tim cang. Khua kha mui pa i a va tlung kha ai tim i cu lio ah cu keimah nih ka timi cu a keimah nih kan thla ko lai um rih ko ka timi ti ka duhmi kha keimah nih kan tha lai um rih ko ka ti mah kha a lau tuk i zei hme a ka ti khua mui cang kan thah lai e ka ti a si lo na mui he thla a si a ka ti mah ka kha kan i buai cucaah hi ka hmun zong hi ka chuah suami um sele a ruah je tu ka thiam ko ti kha ka hmun ah chim ka van duhmi a si i si ko seh nihin ni ah i ruat ti hna ti ka thimi Bible cacaan kha ka vun rel lai i hika hmun ah nihin ni ah ruat ti hna ti ka duhmi thawngṭha Marka thawngṭha a ngan pali relnak 35 i 41 kha si te lai. Marka thawngṭha ngan pali relnak 35 i 41 te kha ka vun rel lai. Cu ni zanlei ah cun Jesuh nih a zultu kha rili khattelei ral ah khin va kal u sih tiah a ti hna. Cucaah mi zapi kha an kaltak hna. Jesuh a rat thuhnak lawng chungah khan an lut i Jesuh cu an kalpi. Cuka ah cun lawng dang zong kha a um ve. Cun thlichia a tho ciahmah i tilet cu lawng chungah khan an lut cuahmah ko i an lawm cu ti kha a khat dengmang. Jesuh cu lawng hnulei ah khan a um i chantling cungah khan a ra i a ra i hngilh. A zultu hna nih khan a va hlo i saya kan thi dengmang caan tum zei pawi lo i maw na um ko an ti. Jesuh cu a tho i thlitu cu hrang ti hlah tiah nawl a pe i tilet cu dai, dai tuah tiah a ti. Thli cu a dai zuahmah i rili cu dai zingziar te i a um. Cun Jesuh nih anih cu anih cu zeicahdah cuti hringhran in nan thin a phan? Zeicahdah zumhnak nan ngei lo tiah a ti hna. Sihmanhsehlaw annih cu an thing a phan tuk hringhran i pakhat le pakhat cu hi pa hi hi mi pa hi mi zei ko dah a si hnga? Thlitu le tilet hmanh nih dah ngai a bia an ngai ko hih an ti. Kan relmi Cathiang Bawipa tu nih thluachuah kan pe piak ko seh. Thlacam hna usih. Dawhnak le velngeihnak in a khatmi kan Pa Pathian, hmasa bik na min thangṭhat si ko seh. Nangmah nih na thawh ṭhan ning zo Bawipa, nangmah nih lam na kan hruai hi ka hmun zo Bawipa, nangmah thangṭhat kho ding caan ṭha na kan pe ṭhan caah kan i lawm. Na min kan i thangṭhat ko. Maw Bawipa, atu zong na salpa kei nih na thawngṭha na ṭhatnak kong tete khan kai tin Bawipa, misual pa ka si, ka tling lo na hmai kha ah ka hmu le ka nangmah nih ram law na bia thlua na chuah ciami hi kanmah pumpak a ngaitu a chimtu pumpak caah thahnem santlai a si khawh nakding caah nangmah tu nih thluachuahnak kan pe piak ko tiah na fapa Jesuh Khrih bochan na sinah thla kan cam pa Pathian. Amen. A si cu tu kha zeikhom a si ka kan nu kha kan zulh ve caah khan Tial sual mi si pathum le cheu tiang si ko. Si si kai lawm a thawng tha si pathum le cheu tiang ka si si zei khom si ka tu ka kan nu kha rak ka zul ve i kan nu nih kha Pathian hla daw sap ding Jesuh Khrih kan sawm hna lai kha. A sunglawi tukmi cangṭhang kan petu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Atu na kan ko na chin bantuk i khi lai ho hi kan thian pah lo lai ma kha broken lai ho se ve la le ma kha zangfa te thei နားလည်ပေးကြပါလို့လည်းပြောချင်တယ်ဆိုတော့အရန်ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းတယ်ဖျားသခင်ကောင်းမြတ်တယ်မှုပလုံမီစစုံအားဘွေပါနဲ့ဘွေပါအမရောငါအမထရောအထာရောအမို့ထကတိပါစခအမအထာရောငါဟိပန်တုကင်ဇိမ်မန်စလောဇုံအားအမရောငါစံထာအစုံလွိုတုကမင်းကံပေကြဇုံအားဘွေပါစီအလုံးလုံးနာတပ်ပိကနေတမီဇုံခေချင်ကဒူအတူလှကဆက်လိုက်မီဟိကန်ထဲချမီစလေထီအထီနိုဖူတမီလှစလိုက်လေမခအတန်ထွက်တဲ့ပိုခေမန်လုံနာဇုံခါအုံလိုက်မဟိထာဇံကလောက်တုကမီစလေမဟိဟာခါလှစမီဆိုလိုဟိအတူကိမချာချပခတ်နာစလိုက်မောပထမကြိမ်ဖြစ်မယ်ဆိုတော့မှားတာလေးရှိလို့ရှိရင်လည်းနားလည်ပေးကြပါလို့အတူတူချီးမွမ်းဖို့ရအတွက်လည်းထပ်ပြီးတော့ဖိတ်ခေါ်ခြင်းနဲ့ကန်ဒီလာအင်ကန်ထန်ထတင်နာလိုက်တမီဇုံခေစုံပကဒူကလုံးတု phan cang. Cucaah na ngam. Maw ka Bawi Jesuh, na dawtnak kong hi ka hmu le ka ni a tling lo zongah nifa ka nun zia in na ca tete ṭha ka si zungzal lai, na si cia ke ne dawt cu ka zul lai ding nak ra phan lam tiang. Maw ka Bawi Jesuh, na dawtnak kong hi ka hmu le ka ni a tling lo zongah nifa ka nun zia in na ca tete ṭha ka si zungzal lai, na si cia ke ne dawt cu ka zul lai ding nak ram phan lam tiang. Ding nak ram phan lam tiang. Bawipa nama sunparnak ca co ko seh. Si Pathian hla dawh kan sak piatu kan nu cung le hika hmun ah music kan tum piatu nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuah nan pe ko hna seh. Si nihin ni ah tunai te kha na sa lai maw ka ti, ka sa lai lo ti zia ka ti, ka hmun ar phan bak ah Thian Thlarau nih phuan rua i a cung lawm tampi ka ngei i nihin ni ah i ruat ti nau si ti i chingchia kho na ding caah tlangtar ka duhmi cu thlichia le tile daitertu Jesuh ti kha a si lai i hika hmun ah keimah nih hi thazang kan pe kho lai lo ti hi ka ruah. Keimah tu nih thazang ka lahmi tu kha nihin ni ah ka timhtuahmi kha si ti kha ka van chim duhmi a si. Hika hmun ah thlichia le tile nih a langhtermi cu pumpak harnak kan tonmi asiloah hneksannak asilole te himnak a phunphun kha a aiawhmi a si ti kha ka hmun ah langhter ka duhmi a si i Maka ṭhawngṭha a ngan pali kha a zapi te kan zoh lai i ka duhna zong te kha ra la te lai. Cucaah ka hmun ah hin tha tein lungsau tein nan kan ngaih piah hna la kha Jesuh Khrih kan sawm hna i Maka ṭhawngṭha a ngan pali hi ka nunnak a thi cangmi a ka thanghtu ti kha keimah nih ka ruah caah hi Bible cang te hi ka ra thimmi ka si. Johan ṭhawngṭha Maka ṭhawngṭha a ngan pali pakhat in pakua te kan zoh tikah kan Bawipa Jesuh Khrih nih rili kam Galilee rili kam ah kha ṭhawngṭha a chim i bianabia bianabia in a hman, thlaici vorhtu pa bianabia a hman. Thlaici vorhtu pa nih lo ah thlaici a vorh ti cu pakhat cu lamri a tla ti, lamri a tlami cu va nih a charh ti cu pakhat cu a cheu cu ti vawlei tlawmnak lungtamnak kha a tla ti, vawlei kha a chal lo caah thlaici kha khulram in a kio zo sihmanhsehlaw a hung chuah tikah thlaici kha thlaici kio tete kha ni nih a em. Cu pathumnak cu hling tamnak kha a tla ti. Hling tamnak cu hling nih kha a ṭhan tikah kha hling nih a tem tawn i mah thlaici kha theipar a lang kho lo ti. Cun a palina cu a cheu cu vawlei thatnak a tla ti. Thlaici kha a hung kio, a theipa kha a vun ṭhan i a cheu cu a le 30, 60, 100 te kha a ṭhan ti kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih tahchunhnak bianabia kha hman i a chim tikah ahohmah an fial lo. Cu tikah Maka ṭhawngṭha a ngan pali pahra kha va zoh u law kan Bawipa Jesuh Khrih a zulhtu hna nih bianabia sullam kha a hal hna. Cuti kan Bawipa Jesuh Khrih a lehmi hna cu Maka ṭhawngṭha a ngan pali 11 ah kha kan hmu lai i Pathian pennak biathli cu nannih cu peh nan si cang ti. A lengle i a ummi hna cu peh an si lo, bianabia lawng in chim an si ti kha kan Bawipa Jesuh Khrih a lehmi hna a leh hna. Hi ka hmun ah nihin ni ah zei ruang ah dah Pathian pennak biathli cu a zultu 12 hna lawng a peh timi ruah awk um ngaimi um. Zultu 12 hna cu Jesuh Khrih an kal ti, an ei ti, an thu timi hna kha si. Cucaah biathli cu mi zapi caah a si lo. Nihin ni hi zong ah hin tampi kan thu ko lai nate Pathian biathli a theih cu mi tlawmte kan si te lai. Cucaah hika hmun ah a biapi ngaimi cu nihin ni ah Jesuh Khrih kan panhmi hi zei lungput ah kan panh timi hi a biapi ngaimi a si. Ca lenglei a ummi hna cu aho pawl dah an si tiah cu Jesuh Khrih tong duk taktak ruah ah khan an rami khan si lo. Jesuh Khrih nih khuaruahhar a tuahmi le Jesuh Khrih nih chanreu a kaltermi ei duk meng ah an rami hna khan a si. Cucaah bianabia lawng ka chim an si. Nihin ni ah nang le kei tah zeiting na Jesuh Khrih kan panh timi hi a biapi ngai. Hi ka hmun ah zarhpini a um zarhpini a si Pathian thangthan ni a si ti rua i zar kha voi khat men ah Pathian kan bia ah cu Pathian pennak biathli theihnak ding lam um lo. Ka hawipa nih a ka timi cu cua u a ka ti. Zarhpini hi a puah men bantuk a si e ti. A puah men bantuk a si. Ti kha a chim duhnak kha zarh kha voi kha lawng pumh. Nihin ni ah nang le kei tah zarh kha voi kha zarhpini a puah men bantuk in kan ra. A puah men bantuk in kan ra i zarhpini kan pumh ah cu Pathian biathli, Pathian pennak biathli theihnak lam um lo ti kha ka van chim duhmi si. Tampi kha ka chim lai lo i 30 le relnak 34 kha kan lang lai i zei relnak 34 ah khan annih cu ti tahchunhnak hman lo in a chim hna lo ti. Sihmanhsehlaw a zultu he lawng an um tikah cun zeizong vialte kha a sullam fiang te a chim hna ti si. Midang cu lenglei a ummi hna cu bianabia lawng in a chim hna. Sinatein a zultu 12 hna cu fiang tein bianabia sullam kha kan Bawipa Jesuh Khrist a fiantermi kan hmuh. Cun nihin ni ah atu nai kan relmi kha kan zoh lai i 30 le relnak 35 i 41 kha tiang kha nihin ni ah a bik in chim ka duhmi si. Cu ni zanlei ah cu Jesuh nih ti a zultu hna kha khat rili khattelei ral ah khin va kal usih tiah a ti hna. Cun cucaah mi zapi kha an kaltak hna i Jesuh a rat thuhnak lawng chungah khan an lut i Jesuh cu an kalpi. Cuka ah cun lawng dan zong kha a um ve. Hika ah keimah nih ka, ka hmuh khawhmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih Zultu 12 hna kha Pathian pennak biathli kong fiante a chim dih hna hnuah lettuah i nun a cawnpiak hna ti kha keimah nih ka ruahmi a si. Rili khattelei a fialtu kha aho dah Jesuh Khrih si. Bianabia sullam fiangte a chim dih hnuah khi kal rili khattelei ral ah kha a kalter hna. Atu na ka chim bantuk te an chim an theimi a cawnpiakmi hna kha lettuah kawl kan hlan cu lettuah practically in nun a chim hna a cawnpiak hna ti kha hika hmun ah Bible nih a kan lak a kan hmuhsakmi cu si. Ziah ti cu a tak in an nunpi khawhnak ding caah ka si. Nihin ni ah zumtu tampi a chim kan thiam tu a tak a nunpi mi kan tlawm. Cun kan Bawipa Jesuh Khrih zultu hna zong kha an themi vancung pennak biathli, biathli kha an themi lawng kha za lo i an nun taktak na an nunpi khawhnak ding caah khan an fian khawhnak ding caah a cawnpiak hna. Hika hmun ah kan hmuh khawhmi cu zeidah a um ti ah cu zultu pawl hi zultu pawl nih hi an ruah dingmi cu harnak kan tong lai timi hi an ruah lai lo. Keimah ka ruah nain ziah kan Bawipa Jesuh Khrih khuaruahhar a tuahmi an hmuh, mizaw damtermi an hmuh, a phunphun an hmuh i nangam te i Jesuh zulh dawh khin si. Asina tein ruah lo bak kha thlichia le tilen a den hna. A can ah cu kannih zumtu pawl cu Pathian fa kan si i zei ruang dah harnak kan tong. Mipi tampi nih hi kannih pastor pawl hi an lungre thei thiam lai lo ti khan an ruah hna cu. pastor na hi mipi nai a lungre theimi le harnak kan tongmi kan tam. Natein kan chim lo caah kha si. Relnak 37 ah kha kan hmumi thlichia le tile kha a tho ciammam i tile cu lawng chung ah khan an lut cuahmah ko i an lawng cu ti kha a khat lengmang. Hi ka ka mitthlam ah ka cuanter i Bible ah cu um lo na tein ti kha lawng chungah a khat lengmang ca anmah tein ti kha an i thlet lai ti khi ka zumh. Ziatin thlichia tile kha a tho ciammam ti kha lawng chungah a lut tikah khan ti kha anmah te an i thlet lai. Asinain a pawi ngai an philhmi pakhat cu zeidah a si ti thlichia le tile cung nawl ngeitu Jesuh hi kan sinah um timi an philh. Piatana kha anmah te an phi sing. An phi sing kho ti lo tikah zeidah cang? Jesuh kha le kha va kal hna i Saya kan thi dengman cang tung zei poi lo in maw na um kun na um ko ti kha an ti. Nihin ni ah thlichia le tilen a langhtermi cu pumpak kan harnak, neksannak, tehimnak kan tawnmi hna kha si. Nihin zong ah hin thlichia le tilen a denmi kan um kho me. Chungkhar ah, pumpak ah, nati kan piatana tu kha a lo lai lo. Nihin ni ah thlichia le tili a daiter khotu hi kan piatana kan harnak a daiter khotu Jesuh si. Kan rian a ṭha mi nih khin kan thli thlichia le tili a kan daiter kho lai lo. Kan rian tuan, kan zathu, kan fimnak nih hi a daiter kho lai lo. Jesuh lawnglawng nih hi a daiter. Piatana kan tong te nihin ni ah harnak kan ton zei in na phi sing. Cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih Maka ṭhawngṭha a ngan pali 40 kan kan 40 ah khan zeicahdah cuti hringhran in nan thing a phan zeicahdah zumhnak nan ngei lo ti khan ti. Mah mah Maka ṭhawngṭha ngan pali 40 hi Mathai ṭhawngṭha a ngan pariah 26 ah kan hmu lai i Jesuh nih cu zeicahdah cuti lawmmam in nan thing cu a phan nan hei ka bochan hring nan hei ka bochan lo hringhran dah tiah a leh hna. Hika hmun ah kan hmuh khawhmi cu zeidah a si ti kan Bawipa Jesuh Khrih zultu hna nih khin harnak thlichia le tile kha tong hlah tong hna hlah selaw Jesuh a ho ti an fian lai lo. Zei ruang a si cu zei ruang dah kan nih zumtu pawl nih harnak kan ton. Zultu pawl nih an fianmi cu harnak an tonnak chung i thlichia le tile an dennak thawng in thlichia le tile a cung nawl ngeitu Jesuh timi kha an fian. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hi pa hi aho hme aho mi zei he ko dah an si hnga? Thlitu le tile hmanh nih dah a bia an ngai ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih zultu hna kha atu ne ka chim bantein an theimi le an cawnmi kha a tak in an nunpi khawhnak ding caah kan Bawipa Jesuh Khrih nun in a cawnpiak hna. Cu tikah an tawnnak kha thlichia le tile harnak an tonnak chung an zulmi pa kha aho si an ti an fial. Cucu pe Pathian pennak biathli cu a si cu. Nihin ni ah kan zulhmi hi ta kan fian taktak maw kan nih tah ruah um ngaimi a si. Zumtu nih hin zumtu Pathian fami nih hin harnak kan ton tikah hin vuivai ding a si lo. Zei ruah dah pakhatnak cu kan zumhnak kha a tak maw tak lo ti test na caah kha si. Cun thlarau le ah level kan kai khawhnak ding ca nutling patling kan si khawhnak ding ca kha ra si. Nihin ni a bing chim ka duhmi cu keimah nih ka tuanmi lawng ka ka ra chim te lai. Zultu pawl nih thlichia le tilet a deng na nu an fiat aho an zulmi pa kha aho ti an fian hnu ah hmailei ko thingphan ding a um ti lo cu. Zei ruah dah an zulmi pa bia an fian cang cu. Atu ina in ka chim lai hika hmun pathum a tling deng cang i Keimah kong tete tlawmpal te khan ka duhmi si. Zultu pawl kha ka chim ta tete har thlichia le tile nih an den ah harnak an tonnak chung in kha zeidah an fian i Jesuh Khrih aho an zulhmi pa kha fian. Keimah zong tlawmpal te tete khan ka duhmi cu 1998 ah khin ka pa nih pastor a auh i Pathian riantuan i thluachuah pemi ka si. Asinain ka duh poah ah ka zam. Ka duh poah ka kal i Malaysia ka phan a fawi nai. Malaysia khin thong voi li ka tla. Harnak a phunphun ka tong i Pathian dawhnak zong ka thei hlei lo. Thailand ah ka voi hnih ka phan. Pathian a ka kawhnak ka theih ve lo. Natein mah te harnak phunphun ka ka lungre ka lung a dong. Cu tikah 2005 ah khin Pathian dawhnak kha ka van thei i Pathian lei kha ka si khawh tuk te ka zuam. Ruah lo pi ah keimah nih ka ruahmi cu aw ka, ka nunnak hi a ṭha deuh cang lai. Ti kha ka ra ruah lio ah 2009 ah khan ka khin i a thi. Ruahchan a um lo, dawtha pawl nih thla hnih lawng na nun cang lai a ka ti. Ruahchan ah pakhat um le minung le in cu asinatein Pathian nih khuakhan nih US ka ra phan. Kum kua chung khi nih dialysis ka tuah. Bawipa nih ka nun a ka cawn. Ka nunnak vialte Pathian ka bochan lo ning vialte kha ka nunnak vialte kha harnak chungin kha thlarau le nun dawh khawhnak ding ah a ka cawmpiak i kum kua chung. 2017 ah si khan ka kal i hi ka Bible ca ka ken. Mah lio ah cu Bible ca ka rel i Pathian nih a ka aunak ka theih. Cutuk aw bantuk kha si lo. Minung pakhat nih kha ka chim hna selaw ti bantuk kha a si i ka fapa 1998 i pastor pa nih thluachuah pemi kha na chingchia maw ti kha si. Ah cucu ka ruahmi a si ko lai ti kha kan ti ka u. Ka nunnak ka nunnak a hlun vialte kha thlalang bantuk kha a ka khi a ka cuanter i mah ti khan ka ka sining vialte kha a van lan than i ah ka cu ka ruahmi si ko lai ti kha ka um i natein a ra thanmi cu Malaysia 2009 ah khan dotha pawl nih thla hnih lo na nun caan lai tiah an timi nak zei ruang ah nihin na nun an nunnak an petu aho a si ti kha a rak ka chawn bak aw hihi Bawipa aw pe a si ti kha ka tap thluahmah i mah ka cu nurse pawl nan ra i zeidah kan bawmh lai a ka ti. Ah bawmh a ho lo, bawmh a herh lo ka ti. Mah bak khan inn ka phan innka ka hrem ka tap thluahmah. Aw zei khom a si ka nunnak Pathian in nunnak a ka pemi hi Pathian caah ka nun ka pe lai ti kha sungphiat hi ka tuah. Ka tuah ba 2017 ah Pathian awnak ka ti 2018 ah Bawipa nih damnak a ka pe. Bawipa min thang dah si ko seh. Cu ba cu ka zulmi pa hi a ho ti ka fiang. Cun nihin ni ah zultu pawl nih ka chimh ka langh than lai. Zultu pawl nih khan an zulhmi kha an fian taktak lo. Asinain harnak thlichia le tilet nih a von den hna tikah khan an zulhmi pa kha aho a si ti an fian. Cu Pathian pennak biathli cu si. Nihin ni kei zong hi kan nan hmai ka dirmi pa ke hi minung sinah nan hmai ka Pathian bia chim ning ka si lo. Asinain Pathian nih a ka kawh i a ka kawh ba ka fian ka fian ba Bawipa nih damnak a ka pe. Cucu ka zulhmi pa hi aho? Damnak a ka pe, damnak thlichia le tile cung ka harnak cu nawl ngeitu aho si ti ka fial. Cucaah nihin ni ah zeihmah ka ngei lo zong ka thinphang lo. Khrihfabu nih zeitin ah ka ti na thiam lo e ka ti. Ziah ka tuan piami pa a rian aho rian dah ka tuan timi ka fia di aho dah ka zulh timi ka fia. Cucu Pathian pennak biathli cu si. Nihin ni ah harnak lungretheihnak kan tong kho mi nihin ni ah hin thlichia le tilen a denmi kan um kho. Cucu vuivai ding si lo. Thlarau lei ah kan nun a dawh khawh dah ding le thlarau lei ah level kan kai khawh nak ding ca a si. Ziah mah ban mah kha neksan ah a si kanmah le Pathian lei in. Mah neksan ah test mirang in test si test kan ong lo ahcun Pathian mi man kan si kho lai lo. Cami sianginn a kaimi hna nih test cami puai final an ong lo a tan le ve an kai bantuk kha thlarau nunnak zong ah hi nang le kei zong hi Pathian nih test a kan tuahmi kan ong lo ahcu zeitimah Pathian rian kan tuan kho lai lo. Pathian rian tuan kan ti pathawng ta chim kha ka chim duhmi si lo. Pathian le kal hlannak ding ah hin test kan ong lo ahcu Pathian nih a kan hman kho lai lo. Cucu Pathian awhnak kawhnak ka thei ba ka fian ba Pathian damnak a ka pe i 2020 ah khan atu ka pa nih chim ban te i Virginia Chin Christian aho pastor man ra duh lo pastor tuan ding ah an shoh cio ko an shoh cio ko na te an ra duh lo zia minung tlawm tu 2020 ah khin Khrihfabu nih a zei khawm kan umpi ko ti kha ka ti. Cu lio ah cu Kansas City Zotung pawl nih khi evangelist ah ka au hna. Asinatein aw Pathian nih hi ka hmun a ka chiah ti kha lakhat lo bang kum hnih ka tuan. Lasawng zanga ka pe hna. Cucu Pathian sunparnak si ko seh. Hika mo online zohmi zong an um ko lai. A hmanmi si. Zeiruang ah dah cucu Pathian rian tuan ding cu kai thim. Ka zulhmi pa ka fian. Ka harnak thlichia le tile cung nawl ngeitu aho si ti ka fian caah nihin ni ah nan hmaika ka dirmi si. Cucaah nihin ni ah a phunphun piattana hi kan tong kho men. Cu hlan te ka chim rih lai. Mah lio ah zawfahnak in ka ton lio ahcun a hlan ka rak fian lan hlan ahcun zeidah ka tuah ti zultu pawl nih thlichia le ti le lawng ah khan ti a lut dengmang mi an thle ban tete kha keimah tein ka piattana ka phisin kai zu. Online ka zohmi poh online ka zoh ah khin mah thing hna cu khini ca a tha an timi poh ka ding. Lungthi ka ding a phunphun ka ding. Mah ka rak fian lomi cu thlichia le tile cung nawl ngeitu Jesuh he kan um ti timi ka rak philh diam. Nihin ni ah thazaang pe kan duhmi hna cu hika hmun ah zei piatana na tong ka tong na tong ti kan thei lo. Piatana minung pakhat cio hi piatana kan ngei cio. Nanmah te piatana kha i phising i zuan hlah. Piatana a cung kan harnak cung nawl ngeitu Jesuh kan ngei. A donghnak chim ka duhmi cu Johan thawngṭha a ngan 14 ah 14 27 kha daihnak kan chiah ta hna. Keimah daihnak cu daihnak cu kan pe hna, vawlei nih an peh hna bantukin kan pe hna lo. Lungrethi le vansang au in um hlah u, nan thing zong phan hlah u an kan ti. Zeihmanh kan kei lo zongah Jesuh he kan um ahcun hnangamnak kan ngei. Atu nai kha kan nu nih hlasa hla cu keimah ka sa ding si. Keimah sa kai tim pa mi si. Nihin ni ah thlichia le tile cu Thomas Tio nih a kan phuahpi mi hla. Teitu thawnnak kan lei ah tannak cu si ko lo maw? Nihin ni ah Jesuh Khrih kan lei ah tannak cu zei zong vialte kha Jesuh na daiter ko lai. keimah he nannih nih keimah he nan ka pehtlaih na thawng i lungdai na ngam hna kan hmuh nan hmuhnak ah hihi kan chim hna vawlei nih harnak an pe lai sihmanhsehlaw ti hlah u vawlei cu ka te cang ti nihin ni ah vawlei a si caah harnak kan tong lai piatana kan tong lai sihmanhsehlaw cu harnak a daiter khotu Jesuh he kan, kan um timi kha nihin ni ah a tlawmpa te thazaang kan la khomi si selaw Bawipa tu nih kan dihlak cu thluachuahnak kan pe piak ko seh.